everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I'll show you how to make BB bok choy with oyster sauce. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើស្ពៃតឿជាមួយទឹកអូអ៊ីវ Prepare the vegetable. រៀបចំបន្លែ 15 pieces of BB bok choy. ស្ពៃតឿ15គុំ Inspect the vegetable. Discard the outer layers that seems damaged or brown. បងប្អូនយកបន្លែមកមើលសិនទ័ពណាចាស់មិនល្អយកចេញ Submerge each one in cold water to get the dirt out. ចាប់គុំមួយបលិចទឹកចេញចូលឲ្យដីចេញ Rinse 2 more times in fresh water to get it clean as possible. លាង2ដងទៀតនៅក្នុងទឹកថ្មីដើម្បីធ្វើឲ្យស្អាត After rinsing, trim off the thick base of stem. បន្ទាប់ពីលាងទឹកហើយកាត់គល់ចេញ Cut the stalk lengthwise down the middle. Try not to cut the leaves nor pull them apart. ពុះក្បាលជាពីរនៅកណ្ដាលកុំកាត់ស្លឹកចេញកុំទាញវាចេញឲ្យវានៅជាប់គ្នា Blanch the vegetable. ស្រុះបន្លែ In a pot, add salt and oil in the boiling water. ពេលទឹកពុះដាក់អំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេដាក់ខ្លាញ់2ស្លាបព្រាកាហ្វេ The oil will keep its color green while blanching in high heat. ខ្លាញ់នឹងជួយឲ្យស្ពៃតឿមានពណ៌បៃតងស្រស់ពេលយើងស្រុះបន្លែនៅក្នុងកម្ដៅខ្ពស់ Put the bok choy in the pot. Turn them over frequently so they get blanched in the boiling water. ដាក់ស្ពៃតឿចូលឆ្នាំងភាសាត្រឡប់វាដើម្បីឲ្យស្ពៃតឿលិចក្នុងទឹកពុះ 5 minutes later, 5នាទីក្រោយមក notice the bok choy have become brighter green than before. បងប្អូនសង្កេតមើលស្ពៃតឿមានពណ៌ស្រស់ជាងមុន Have a bowl of cold water with some ice cubes ready next to the pot. រៀបចំកធុនមួយឲ្យមានទឹកត្រជាក់និងទឹកកកឲ្យហើយ Transfer all the bok choy to the bowl. ដួសបន្លែទាំងអស់ដាក់ចូលក្នុងកន្ធុននឹង Let it cool down for 2 minutes. ទុកឲ្យត្រជាក់2នាទី Get some bok choy in your hands. Gently squeeze out the water from the vegetable. ចាប់ស្ពៃតឿនៅក្នុងដៃច្របាច់ទឹកចេញឲ្យអស់ Arrange the bok choy on a plate to be served. រៀបចំស្ពៃតឿដាក់ក្នុងចានឲ្យស្អាត Prepare the sauce ingredients. រៀបចំទឹកជ្រលក់ឆា In a bowl, add sugar. ក្នុងចាននឹងដាក់ស្ករសកន្លះស្លាបកាហ្វេ Add chicken soup base with no MSG. ដាក់ស៊ុបមាន់1ស្លាបព្រាកាហ្វេអត់មានប៊ីចេងទេ Add rice cooking wine. ដាក់ស្រាធ្វើម្ហូប2ស្លាបព្រាបាយ Add fish sauce. ដាក់ទឹកត្រី1ស្លាបព្រាកាហ្វេ Add sesame oil. ដាក់ខ្លាញ់ល្ង1ស្លាបព្រាកាហ្វេ Add oyster sauce. ដាក់ទឹកអូអ៊ីវ1ស្លាបព្រាបាយ Mix it well. កូរឲ្យល្អ Then add 5 tablespoons of cold water. ដាក់ទឹកត្រជាក់5ស្លាបព្រាបាយ Stir thoroughly. Set aside. កូរឲ្យសព្វទុកមួយកន្លែង In a separate bowl, add cornstarch. ក្នុងចានមួយទៀតដាក់ម្សៅពោតកន្លះស្លាបកាហ្វេ Add 1 tablespoon of cold water.
ដាក់ទឹកត្រជាក់1ស្លាបព្រាបាយ Stir thoroughly, set aside. កូរឲ្យសព្វទុកមួយកន្លែង 1 garlic head. ខ្ទឹមស1ដុំ Mince into small pieces. ច្រាំទូចទូច Combine the sauce ingredients. ផ្សំគ្រឿងទាំងអស់ Pour 3 tablespoons of oil when the pan is hot. ក្នុងខ្ទះក្តៅចាក់ខ្លាញ់3ស្លាបព្រាបាយ Wait 20 seconds, then add minced garlic. ចាំបន្តិចដាក់ខ្ទឹមសចូល Stir in low heat until the color changes to golden brown. កូរក្នុងកម្ដៅទាបឲ្យប្រែពណ៌បន្តិច 3 minutes later, 3នាទីក្រោយមក remove 3/4 of fried garlic into a dish. Set aside. បន្ទាប់ពីប្រែពណ៌អញ្ចឹងដួសវាលើសពាក់កណ្ដាលដាក់ក្នុងចានទុកមួយកន្លែង Pour the sauce mixture in the pan. Stir for 30 seconds in medium heat. ចាក់ទឹកជ្រក់ឆាចូលក្នុងខ្ទះកូរវាអត់ដល់1នាទីទេក្នុងក្តៅមួយភ្ជុំ Then add cornstarch slurry. Stir quickly for 5 more seconds. Remove from heat. ចាក់ម្សៅឆាចូលកូរមួយភ្លែតបិទភ្លើង Pour the sauce directly over the bok choy. បន្ទាប់បិទភ្លើងរួចហើយយកទឹកជ្រលក់ចាក់ពីលើស្ពៃតឿ Top it with fried garlic to enhance the flavor in your mouth. ដាក់ខ្ទឹមសពីលើដើម្បីតម្លើងរសជាតិក្នុងមាត់បងប្អូន Baby bok choy is now ready. It is tasty and easy to make. When you are hungry, you can make it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. ស្ពៃតឿទឹកអូអ៊ីវរួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនវាឆ្ងាញ់វាស្រួលធ្វើបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត